السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، حبيب رب العالمين، شفيع المذنبين، سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. أما بعد. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi para habaib, para alim ulama, para masyayikh, wabil khusus sè bhâdhân Ismail, jhughân sadulur-dulurèpon, jhughân para masyayikh-masyayikh. Moghâ-moghâ sadhâjâ para masyayikh-masyayikh sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èraksa'a, sareng moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala parèng lanjhâng omor, sehat, bârâs, salamet. Bân moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèng istiqomah è dhâlem ada'wah, è dhâlem nyebbhârraghi èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala, è dhâlem abimbing kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Al-Fakir bhâdhân bâdâ è ajunan sadhâjâ. Ka'dinto ta' pantes untuk aberri' bu-dhâbuwân, aceramah, karna bhâdhân kaulâ ka'dinto hadir dâ' ka'dinto tempat, nomer sèttong, silaturrahim, nomer duwâ', èngghi ka'dinto nyoppore barokana ghuru-ghuru. Karna Kèyaè Ainul Yakin ka'dinto ghi' bâdâ bhâlâ sareng bhâdhân kaulâ. Kèng ta' abdhina, kèng ta' patè onèng jalur. Kèng bâdâ bhâlâ, manabi Yasin tello popo. Tello popo beliau ka'dinto. Ta' ghi' tello popo. Bân Kèyaè Ismail ka'dinto, Kèyaè Ismail ka'dinto dhimèn, bâkto è Sarang ka'dinto ghi' sakanca'an. Bân abdhina sakamar. Mon èlmo tègghiyân Ra Ismail. Mon Ra Ismail ghi' sè lambâ' bâkto dhimèn, èna carèta nèka. Jhâ' kaulâ ta' persiapan, ta' èbâlâi, ta' èberri' napa ka'dinto? Ta' èberri' tugas, ta' èkabâlâi jhâ' nonto ceramah nèka-nèka. Bân ta' biyasa ceramah. Nah. Kaulâ ka'dinto lambâ' è Sarang, bân Ra Ismail sakamar. Nah, mon Ra Ismail ka'dinto è kamar dhimèn, ghi. Serrèng tugas, musyawarah nèka, vokal. Musyawarah, la kèra pènter. Ai labdu ka'dinto. Mon kaulâ, enten, ta' pèlak. Sami sareng Kèyaè Ismail sè bhâkal dâteng, insyaallah, sabâdhâ ceramah ka'dinto, jhughân beliau ka'dinto pènter luar biasa. Ra Ismail ini ta', Ra Ismail Khalili, ya, ghi' bâdâ bhâlâ jhughân sareng abdhina beliau ka'dinto manabi secara nasab du popo. Du popo. Ummi abdhina sareng ummina beliau ka'dinto sapopo. Dhâddhi abdhina bân beliau ka'dinto du popo. È Sarang jhughân beliau ka'dinto luar biasa pènter. La padâ duwâ' ka'dinto, Ismail duwâ' ka'dinto, Ismailan nèka duwâ'. Kaulâ Ismail, ghi' Ismail, Ismail, tello', tello' Ismail. Ismail kabbhi. Allah, moghâ-moghâ kabbhi tello'na Ismail tello' nèka moghâ-moghâ èparèngè sabbhâr padâ bân sabbhârrâ Nabiullah Ismail. Amin. Beliau ka'dinto Ismail duwâ' nèka. Duwâ' Ismail nèka padâ ahli napa? Musyawarah nèka luar biasa. Pèlak, pènter. Alhamdulillah, Sampèyan ngajhi ka'dinto nèka, ngajhi teppa' ka orèng sè pènter. Paghi' lanjuttaghi entar ka kamma? Ka Messer. Susanata luar biasa. Nyambung dâ' masyayikh-masyayikh Messer. Ka'dinto. Dhâddhi kaulâ bhâdhân kaulâ ka'dinto ta' pantes bân ta' onèng ponapa ari'-berri' mau'izah, aberri' nèka èlmo dâ' ajunan-ajunan sadhâjâ. Karna ponapa? Karna èlmo sè èparèngè Ra Ismail dâ' sampèyan ka'dinto lebbi bânnya' daripada èlmo sè èparèngaghi bhâdhân kaulâ. Coma bhâdhân kaulâ ka'dinto sebagai tamu. Tamu ca'èpon ka'dinto ad-duyuf kal mayyit. Tamu nèka padâ bân orèng matè. Padâ rèma bi', padâ bân apa, bi' orèng tokang pandi'i ka'dinto. Èbâlik padâ nèka la terserah tokang sè mandi'in. Kaulâ la èberri' tugas nèka, èberri' tugas napa? Èberri' mau'izah, ghilâ. Pesan sareng emba, emba ka'dinto messen dâ' aba. Aba messen dâ' abdhina. Cong, mon kakè bi' orèng èpakadâ', èsoro acerama, èsoro dâ' iyâ, jhâ' mundur. Kèng jhâ' dâ' mangadâ'. Kèng jhâ' mundur. Kabbhi santrè kodhu nga' nèka kabbhi. Ghi' kor onèng, sambi onèng ghi' sah, ha? Napa sè onèng ghi' la ocol? Sè ta' onèng ghi' empon jhâ' ocol. Dhâri bâdâna dhâggi' na' sala kabbhi, ta' ghi? Sè onèng, sè onèng. Dhâddhi, kaulâ, napa sè èsampayaghi bhâdhân kaulâ ka'dinto dâ' ajunan-ajunan sadhâjâ ghi' sè onèng abdhina. Dhâddhi, manabi dhâggi', tako' bâdâ kakalèrowan dhâri Al-Fakir, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Karna kakalèrowan ka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ dhibi'. Manabi bâdâ kalerressan, dhâbuwân dhâri Al-Fakir, sadhâjâna ka'dinto dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân barokana ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto dhimèn è dâlem perjalanan Isra wal Mi'raj. Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam malampa dhâri dâlemma Ummu Hani, entar ka Ka'bah, ka Masjidil Haram. È ka'dissa' aghi-lèngghi antarana sadar bân ta' sadar, pas èrabui sareng Malaèkat Jibril. Bân malaèkat duwâ' pas ngadhep dâ' Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ajunan èdhikanè, èondhâng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpanggil. "Èberri'in apa sèngko'?" Dhâbuna Malaèkat Jibril, "Ampon. Ajunan ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èsiyapin, 'Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi wa ma ta'akhkhar.'" Kabbhi dhusa-dhusana ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhusana ajunan ka'dinto èsapora. Sè ampon talèbât bân sahu wa Ta'ala. Mator polè. Pasèra? Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' Malaèkat Jibril ka'dinto. "Hadza li ya Jibril." Arèya kan untuk sèngko', Jibril. "Wa ma li ummati?" Bân untuk tang ommat apa? Dhâddhi, mon Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto, tarètan, apa yang sè bi' èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto ommatta kodhu mèlo kèya. Sèngko' salamet, tang ommat kodhu salamet kèya. Nèka Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, sakèng cintana Kanjeng Nabi dâ' ommatta. Mon untuk tang ommat apa, Jibril? Mon untuk sèngko', alhamdulillah. Mon untuk tang ommat apa? Engko' ghi' ta' powas." Padhâbuna Malaèkat Jibril ponapa? "Ommatta ajunan ka'dinto sadhâjâna èpasalamet dhâri apoy naraka." "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatarda." "Wa la saufa yu'tika," bân bhâkal, bân yèktèna bhâkal aparèng kaadâ' sampèyan Muhammad, "rabbuka," pasèra Pangèranna sampèyan Muhammad. "Fatarda," maka pasrana pasèra sampèyan. Èdhâbuwâghi, "Sèngko' ta' kèra renna, ta' kèra powas, mon tang ommat ta' salamet. Mon salamet kabbhi, baru sèngko' powas." Nèka. Dhâbuna Malaèkat Jibril, "Èngghi, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ ommatta ajunan ka'dinto èpasalamet, èangkès sadhâjâ dhâri apoy narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala." Salama iman cekka' bâdâ è dâlem atè ka'dinto, walau sakonè' ka'dinto pagghun sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èangkès abâ' ka'dinto dhâri apoy narakana Allah. Nah, itu. Nèka barokana Kanjeng Nabi Muhammad. Cè' sakèng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta' nyo'ona kadhi ka'dinto. Keinginannya Kanjeng Nabi ta' akadhi ka'dinto. Èngghi ampon, sè kal-nakal, sè ta' pernah abhâjâng, sè ta' pernah apasa, sè serrèng ama'siyat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ampon. Bâdâ è dâlem narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka kalabân barokana Kanjeng Nabi, tarètan. Kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto, walaupun dhâggi' pas maso' ka naraka, è dâlem atè ka'dinto ghi' bâdâ iman, tekka' sakonè', ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala abâ' ka'dinto èangkès dhâri apoy narakana Allah. Èpamaso' dâ' sowarghâna Allah. Ghi' kènè' èpasoccè kadâ'. Hah? Èpabersè kadâ'. Ta' kèra orèng ta' kèra bisa maso' ka sowarghâ kecuali soccè, kecuali bersè. La, kotoran-kotoran ka'dinto nèka ta' bersè kadâ'. Carana bersè padâ remma, èpamaso' ka naraka kadâ', èsassa. Lastarèna bersè, baru èpamaso' ka sowarghâ. Èdhâbuwâghi palèng abit, palèng abit. Orèng ka'dinto bâdâ è dâlem naraka, tarètan. Cè'pon pèttong arè. Sè kal-nakal orèng, nèka pèttong arè. Kèng coma saarèna neng è akhèrat ka'dinto, abu, padâ bân 100 taon. Nah, mon sampè' pèttong arè, 700 taon. Èngghi, dâ' ka'dinto èsèksa ka'dinto èngghi ta' bu-ambu. Hah? Sè ta' kodhungan sareng Allah Ta'ala èngghi èsèksa. Ètajo' obu'eng. Nèka, sè mokka' aurat èngghi èsèksa. Sè dhujân azina èngghi èsèksa. Nèka sampè' bilâ? Sampè' bersè. Ketika bersè, ampon èangkès, èpamaso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gitu. Nèka, la, ka'dinto abâ' èangkès, èpamaso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ ka'dinto kalabân barokana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, Kanjeng Nabi Muhammad ketika èdhâbuwâghi sareng Malaèkat Jibril, "Kabbhi ommatta sampèyan sè endâ' maso' Islam, sè matè kalabân abhâkta iman, ka'dinto èpamaso' dâ' sowarghâna Allah." Baru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fataba qalbi." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon satèya tang atè nyaman, tennang, Jibril." Nah, nèka tarètan. Peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto lanjhâng carètana. Èdhâbuwâghi sareng ulama, "Bahrun la sahila lahu." Isra Mi'raj ka'dinto kalau dikupas, dikaji, ta' kèra rè-marè. Nah, sangkèng ponapa? Sangkèng istimewana tentang peristiwa Isra Mi'raj. Mangkana, è dâlem Al-Qur'an ka'dinto, è dâlem surat Al-Isra, pertama kali èmolaè kalabân pamaosan subhana. "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu. Nah, nèka. Nèka èmolaè subhana ta' adâ'. Apa napa èmolaè subhana? Èdhâbuwâghi sareng ulama, polana kata-kata samarèna subhana ka'dinto sesuatu peristiwa yang sangat azim, yang luar biasa. Enga' biyasa neng rèng-orèng Arab, kapan bâdâ sesuatu sè terkerja, "Subhanallah." Kan nèka ta' ènggi? Hah? Subhanallah, bâdâ nèka subhanallah. Nèka berarti lastarèna nèka adalah peristiwa yang azim, sesuatu yang luar biasa. Nah, dhâbuna ka'dinto, mangkana Isra Mi'raj ka'dinto sala sèttong dâri ponapa ka'dinto? Mu'jizat Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ponapa? Karena è dâlem Isra Mi'raj ka'dinto parpangghiyânna makhluk bân Khalik. Parpangghiyânna Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adâ' ta? Wala èdhâbuwâghi sareng para ulama, manabi Nabi Allah Musa ka'dinto saterro apangghiyâ, saterro nèngalè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto nyo'on, mènta. Mènta dhibi', terro apangghiyâ. Mon Kanjeng Nabi bhunten, tarètan. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto èondhâng untuk apangghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dhâddhi ponapa? Kejadian Isra Mi'raj ka'dinto luar biasa. Mangkana dhâbuna ulama, "Bahrun la sahila lahu." Lautan yang tidak ada tepinya. Nèka napa? Isra Mi'raj. Dhâddhi, mon untuk èbahas è dâlem parpangghiyân akadhi ka'dinto, ta' bisa. Kèt intina, è dâlem Isra Mi'raj ka'dinto, dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ, Kiai Ghazali, memperingati Isra Mi'raj ka'dinto sama dengan memperingati lahirra solat. Solat lèma' bâkto. Karna solat lèma' bâkto ka'dinto èwâjibhaghi, èfardhuwâghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika peristiwa Isra Mi'raj. Nah, ketika Mi'raj, Kanjeng Nabi ka'dinto naè', entar dâ' ka'dimma ngadhep dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka. Isra nèka perjalanan malam dâri, ponapa? Masjidil Haram, dâri Mekkah, entar ka Baitul Muqaddas. Entar ka Palestina, Baitul Maqdis, koca' Baitul Maqdis. Nah, nèka. Ètempo hanya sakejjhâ'. Bâdâ sè adhâbuwâghi coma 4 jam. Peristiwa Isra bâdâ 3 jam, bahkan jhâ' pon lebbi ka Baitul Maqdis. Mi'raj ka'dinto tangga, naè' ka attas. Nah, èdhâbuwâghi jhâ' pon tanggana ka'dinto bâdâ 10. Bâkto nèka apangghi sareng Nabiullah Ibrahim. Nah, nèka terros sampè' 10 tingkatan pas apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, ketika apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ponapa ka'dinto Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam jarang Kanjeng Nabi ka'dinto sandal èleppas. Enga' sampèyan biyasana, nga' kaulâ bân ajunan ketika acabisa dâ' kèyaè, ta' ènggi? Sandal biyasana kan èleppas, ta' ènggi? Èleppas, para' dâpa, èleppas. Nah, nèka sala sèttong adab. Nèka sala sèttong adab, berarti bâdâ sambungnga. Dâri dâpa' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sala sèttong adab. Ketika abâ' acabisa ka orèng molja, nèka napa? Sè lebbi bhâghus leppas sandalla, ta' ènggi? Nah, nèka. Nèka pa-ponapa ghi' bhuru? Èleppas sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La Muhammad, jhâ' leppas, ghibâ, ghibâ, ghibâ bân sandalla." Nah, nèka. Nèka dhâddhi ponapa? Nèka bânnè kèng karo Kanjeng Nabi to. Kanjeng Nabi ka'dinto lakar dzatiyahnya ka'dinto lakar molja. Bahkan palèng moljana manossa. Nah, nèka sesuatu sè nèmpèl dâ' Kanjeng Nabi yang asalla ka'dinto rendha, hina, akadhi sandal nèka. Polana nèmpèl, Dâ' orèng sè molja, maka ikut molja. Maso' ka'dinto. Ka sèttong makom sè ka'dimma makom ka'dinto tadâ' manossa, makhluk, bahkan malaèkat ka'dinto ta' bisa maso' ka dâlem sèttong makom ka'dinto. Bahkan Malaèkat Jibril mon maso' ka makom ka'dinto, ampon, terbakar Malaèkat Jibril ka'dinto. Ancor Malaèkat Jibril ka'dinto. Coma apa napa? Kanjeng Nabi sè bisa. Bân sesuatu sè nèmpèl dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalambhi, sandal. Bahkan sè palèng èna, sè biyasana bâdâ è bâbâ malolo, ta' ènggi? Sandal. Sandal è tempat è gimma? È bâbâ, ta' ènggi? È tèdâ' malolo. Ketika nèmpèl ka orèng molja, dhâddhi, sapanèka jhughân abâ', tarètan. Mon kaulâ bân ajunan ka'dinto terro moljâ'â, walaupun abâ' ka'dinto bânnya' dhusa, walaupun abâ' ka'dinto cè' nakalla, panèmpèl, pasemma' dâ' orèng-orèng sè molja. Usaha'aghi, tarètan. Kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto, usaha'aghi bâdâ è dâlem atèna orèng-orèng molja. Pasemma' dâ' kèyaè, pasemma' dâ' habaib. Karna ponapa? Karna qalbul sholihin, karna atèna orèng-orèng sè bhâghus, orèng-orèng sè saè ka'dinto mahallu nazratillah, tempat pandanganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala nèngalè dâ' atèna orèng-orèng sè soleh, dâ' para ustad, dâ' para kèyaè, ètèngalè, oh, ternyata bâdâ nyamana salamet. Bâdâ nyamana sèra? Zaid. Ka'dinto ponapa? Ollè rahmat jhughân. Usaha'aghi mangkana dâri ka'dinto, usaha'aghi kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto maso' è dâlem atè-atèna orèng-orèng sè bhâghus, orèng-orèng sè saè. Lebbi dâ' ghuru kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Dhâbuna dina kan ngajhi ghellâ'. Dâ' Habib Umar, dhâbuna Habib Umar ka'dinto guru di atas segala sesuatu. Dhâddhi usaha'aghi kaulâ bân ajunan ka'dinto bâdâ è dâlem atèna ghuru. Ketika abâ' ka'dinto, ponapa, ètèngalè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâ è dâlem atèna ghuru, maka kaulâ bân ajunan ka'dinto jhughân ollè tampes-tampessa ghuru ghellâ'. Ollè rahmat jhughân. Adâ' tarètan. Ampon, abâli polè. Saèngghâ ponapa? Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto, ketika ka'dinto apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, cè' nè'mat. Nè'mat luar biasa. Tadâ' kanè'matan, afdhalun ni'am ka'dinto ponapa? Palèng rajâna nè'mat èngghi ka'dinto ru'yatu dzatillah, melihat zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paghi' è dâlem sowarghâ nèka palèng rajâ. Adâ' sè anyama sowarghâ, sowarghâ ka'dinto adâ'. Sallallahu alaihi wasallam, dâri sakèng lezzatta, nyamanna, apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto la ampon la bâjâna palèman, la abâli polè ka dhunnya, ka'dinto aromasa berrâ'. Ghi' korang, tarètan. Mon bisa ghi' terro cekka', ya, mon cekka', ta' adâ', ta' adâ' wa polè. La Muhammad, kakè la abâli. Kakè mon terro, ha? Aghi-pangghiyâ monajat polè bân sèngko' enga' rèya, bi' sèngko' kakè bân ommatta èwâjibbaghina abhâjâng 50 bhâjângan. 50 bhâjângan. Nèka. Akhèrra, ponapa? Oh, èngghi. Dhâddhi orèng, ketika abâ' ka'dinto tarètan, terro apangghi Allah Ta'ala, pusing nèka, galau, abhâjâng. Ketika abhâjâng ampon, tenang, nyaman, ya. Karena ponapa? Karena munajat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka dhâddhi ponapa? Abâ' ka'dinto awwalla èwâjibbhâghi saponapa? 50 bhâjângan. Akhèrra, sè anyama pasèra Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam toron. Ketika toron, langngè' nomer ennem ka'dinto apangghi sareng Nabi Allah Musa. La, apangghi, "Dâremma Muhammad, kakè pola bi' Allah Ta'ala èberri' kawâjibhân-kawâjibhân untuk sampèyan bân ommaddhâ." Èngghi ghulâ èwâjibhaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto èwâjibhaghi untuk abhâjâng bân arè 50 bhâjângan. Ebbhu, dhâbuna Nabi Allah Musa, "Cè' bânnya', Haji Muhammad. Sèngko', lambâ' sèngko', tang ommat rèya wat-kowat. Wat-kowat orèng ommaddhâ Kanjeng Nabi, Nabi Allah Musa. Wat-kowat, arè ta' kowat abhâjâng 50 bhâjângan. Apalagi ajhilingngaghi ommaddhâ kakè. Harus koros, korang gizi, nè'-kènè'. Angghun bân sampeyan nè'-kènè', ajhili mungkin orèng Arab. Wong ghi-tèngghi tarètan. Jâ-rajâ, wat-kowat. Nèka, bi-lebbina ommaddhâ Nabi Allah Musa. Ghunong bisa èpahat, bâdâ nèka. Bi' ommaddhâ Nabi Allah Musa. Nèka ghi' ta' kowat untuk abhâjâng. Ajhilingngaghi ommaddhâ ghulâ bân, ommaddhâ Kanjeng Nabi nga' ghulâ bân sampèyan. Adhu, mon pas èwâjibhaghi 50 bhâjângan, adâ' remma ommaddhâ Muhammad rèya. Jhân ta' ro-karowan. Èngghi napa bhunten? Lèma' bhâjângan bhâi la cè' malarat, coma-coma. Alasanna mon abhâjâng akhir bâkto, alasanna dhâggi'ân dâremma, "Awwalul waqti ridallah, ridallah." Mon awwal bâkto nèka napa? Ridhâna Allah. "Wa awsatuhu" nèka napa? Rahmatullah, rahmatta Allah. "Wa akhiruhu ghufranullah." Akhir bâkto nèka napa? Pangaporana Allah. Dinah engko' ngala'a pangaporana Allah. Dhâbuna ulama, "La ghufrana illa fihi dzambun." Tadâ' kata-kata pangapora kecuali di situ ada dosa. Ta' èngghi? Dhâddhi, na' aslina dhusa ngakhèrraghi bâkto nèka. Kèng coma èsapora. Nèka tarètan. Èngghi cè' cèp-nyècèp mon bisa, he. Mon bisa ngala' awwal bâkto. Mon ta' bisa, dâremma? È nga-tengnga'anna bâkto. Nèka tarètan. Dhâddhi, ponapa? Abâ' èwâjibhaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala partama kalè ka'dinto èwâjibhaghi 50 bhâjângan. Akhèrra ta' kowat èjhilingngaghi ommaddhâ Muhammad, ampon abâli polè sampèyan Muhammad, acabis polè dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk minta keringanan. Akhèrra acabis polè, terros èkorangè ghân lèma'. 45, lobâr dhâddhi 40, soro acabis polè bi' Nabiullah Musa, terros sampè' dhâddhi lèma' bhâjângan. Nèka. Nèka ampon, ghân akhèr ghân lèma' nèka. Orèng abhâjâng lèma' nèka, lèma' bâkto ka'dinto padâ bân sè abhâjâng 50 bhâjângan. Nèka tarètan. Dhâddhi abâ' ka'dinto ngèrèng, ponapa? Asolat, abhâjâng, abhâjâng lèma' bâkto. Nah. Nèka. Jhâ' sampè' ningghâllaghi bhâjâng. Karna dhâbuna Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka salatan wahidatan muta'ammidan, kutiba ismuhu fauqa babi jahannam." Orèng sè aningghâllaghi bhâjâng sakalèyan dengan sengaja, maka orèng ka'dinto nyamana èeccap bâng-labângnga naraka. Nèka sakalèyan mon du kalè, ghi' ta' onèng. Tako' maso' ka naraka VIP dhâggi'ân sampèyan. Ah, nèka. Na'udzubillah, moghâ-moghâ mandhâr salameddhâ, moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan sadhâjâ dhâddhi ahli sholah, keturunan-keturunan kaulâ bân ajunan sadhâjâ dhâddhi ahli sholah. Amin, Allahumma amin. Ngèrèng kaulâ bân ajunan ka'dinto abhâjâng asolat. Lebbi, dhâbuna Kèyaè Ainul Yakin ghellâ' abhâjâng mon bisa, ponapa, è dhâlem masjid. Yâ, mon bisa polè dhâremma berjamaah. Berjamaah. Kaulâ tarètan, kaulâ nèka mondhuk, è pondhuk sè ka'dimma ka'dinto, ghi kabbhi pondhuk nèka ètekkannaghi untuk asolat berjamaah. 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 Sènga' abhâjâng berjamaah. Lebbi na'-kana' santrè. Lebbi thalibul ilm, orèng nyarè èlmo. Aib. Aib rajâ. Mon pas bâdâ na'-kana' santrè, mon pas bâdâ orèng na'-kana' ngajhi abhâjâng ta' berjamaah. Ta' berjamaah. Nè. Yâ, sholat berjamaah. Yâ, sholat berjamaah. Sholat berjamaah ka'dinto, dhâbuna ulama, orèng manabi asholat berjamaah pastè èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sholat. Nah, karena sholat ka'dinto tarètan tergantung dari khusyuk. Li'annal khusyu' ruhus sholah. Khusyuk ka'dinto jiwana sholat. Ketika sampèyan khusyuk, insyaallah sholat ajunan, sholat kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika abâ' ka'dinto ta' khusyuk è dhâlem asholat, ghi, Ala masyiatillah. Èngghi menurut, kenapa, kasokanna Allah. Èngghi bi' Allah Ta'ala ètarèma, èngghi mon ta' ètarèma, èngghi ta' ètarèma. Èngghi kabânnya'an ta' ètarèma. Nah, dhâbuna Al-Imam Al-Haddad, manabi ta' kalèp orèng abhâjâng ta' khusyuk, nèka padâ bân sampèyan ka'dinto. Ponapa? Aberri' kado dâ' rajâ sè ka'dimma kapan èbukka' è dâlemma kosong, tadâ' essèna. Kèra-kèra rajâ ka'dinto peggel napa ta' peggel? Padâ bân orèng sè èna, jhâ' la rajâ sampèyan. Rajâ èberri' napa? Kado kapan èbukka', kosong. Sapanèka jhughân abâ'. Abâ' ka'dinto abhâjâng, ketika èatorraghi ka Allah Ta'ala, èbukka' è dâlemma kosong, tadâ' essèna enga' ka Allah. Duh, ka Allah. Jhughân èibarattaghi ponapa? Padâ bân orèng, panènto aberri' orèng binè' ka rajâ sè dimma orèng binè' ghellâ' mayyit. Peggel napa ta' peggel rajâ ghellâ'? Peggel, ta' èngghi? Duka. Bâdâ rajâ pas èberri' mayyit binè', ya. Mon odi' senneng. Pas èberri' nèka napa? Mayyit binè'. Makè raddhinna nga' napa bhâi, pagghun napa? Duka ta' kèra. Nèka. Dhâddhi ponapa? Ngèrèng kaulâ bân ajunan sadhâjâ mon abhâjâng pakhusyuk. Karna ponapa? Solat ka'dinto èkatarèmana kalabân khusyuk. Mon nga' bâ'-abâ' dâ' remma sè khusyuk, ah. Jhân dhusa bhennarè, ta' èngghi? Nèka dhusa nèka bisa nyebâbbhâghi abâ' ka'dinto untuk èlang untuk ngalakonè abhâjâng khusyuk. Dâ' remma, sè terro pagghun èkatarèma'a, bâdâ solusina, tarètan. Solusina coma sèttong, napa? Solat berjamaah. Solat berjamaah. Berjamaah nèka. Ketika solat berjamaah, pastè èkatarèma sareng Allah. Sampèyan ka'dinto manabi asolat berjamaah, pastè èkatarèma sareng Allah. È dâlem dhâbuna kalam Al-Habib Alwi bin Syihab, nèka èdhâbuwâghi manabi asolat berjamaah, nabi saling melengkapi orèng abhâjâng berjamaah nèka, tarètan. Makmum ta' khusyuk, imam khusyuk. Nèka kalabân barokana imam sè khusyuk, dâ' remma kabbhi solatta orèng sè berjamaah ètarèma sareng Allah. Oh, imamma ta' khusyuk. Jadi imam ka'dinto kadhâng ampo padâ ruwet kèya, ha? Èngghi. Kadhâng ampo ruwet. Dâ' remma kalabân barokana sala sèttong asolat berjamaah. Jadi ponapa? Torè solat berjamaah. Ngghi. Ngghi, kodhu asolat berjamaah. Nèka pessenna ghuru bhâdhân kaulâ. Kaulâ ka'dinto bi' ghuru ètekken. Ètekken ongghu untuk solat berjamaah. Jhâ' sampè' anèngghâllaghi solat berjamaah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto mulai sejak èfardhuwaghi bhâjâng solat, ka'dinto ta' pernah nèngghâllaghi solat berjamaah sampè' tinggal omor. Nèka Kanjeng Nabi. Kaulâ kan bân ajunan itu kan terro noro'a Kanjeng Nabi, ta' èngghi? Èngghi torè. Solat berjamaah. Ampolè, abhâjâng berjamaah bân abhâjâng kadhibi' kan padâ pagghun raka'atta, ta' èngghi? Hah? Lessona ya padâ. Abhâjâng berjamaah ya, zuhur empa' raka'at, abhâjâng kadhibi' bârâmpa? Empa' raka'at. Empa' raka'at, bânnè jhâ' atamba. Pola kapan berjamaah dhâddhi lèma' raka'at. Kan bhunten, ta' èngghi? Pagghun empa' raka'at padâ. Ngèrèng dâri ka'dinto ngèrèng solat berjamaah. Cokop saka'dinto èngghi. Ponapa pamator dâri bhâdhân kaulâ? Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa, wabil khusus dâ' para alim ulama, wabil khusus dâ' Kiai Haji Ainul Yakin, wabil khusus dâ' Kiai Haji Ismail Abdullah, jhughân dâ' para keluarga sadhâjâ, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa bhâdhân kaulâ. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.